Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Ялсемпе хуласенче каҫсерен йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑсем выляҫҫӗ, куҫа илӗртеҫҫӗ. Ҫуртсен умӗнчи юртан тунӑ юмахри сӑнарсем иртен-каяна тыткӑнлаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Вӑрманкассинче те чарӑнса тӑрсах киленмелли вырӑн пур. Вӑл Селедкинсен ҫурчӗ. 15 метр вӑрӑмӑш гирлянда. Вунӑ ҫул каялла Александрпа Ирина Селедкинсем Ҫӗнӗ ҫул илемне шӑпах унран пуҫланӑ. Паян вара ҫемье 35 гирлянда таран 300 метр ытла ҫакать. Ҫак хитрелӗхе вӗсем раштавӑн пӗрремӗшӗнчен хатӗрлеме тытӑнаҫҫӗ. Чи малтанах ҫурт умне юр кӗлеткене сӑнлакан кӳлепене кӑларса лартаҫҫӗ. Лайӑхрах пӑхсан ун пичӗ, пуҫӗ календарь. Пӗрремӗш кун кӑларатпӑр та кашни кун ҫак йӗпсӗмсене куҫаратпӑр. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш состав. Ҫак кунран кун иртнӗҫемӗн куҫаратпӑр, куҫаратпӑр. Сӑмси ҫаврӑннӑ май, ҫӳле хӑпарнӑ май кунсем иртсе пыраҫҫӗ. Сӑмси тӳп-тӳрӗ ҫӳле тӑрсан вара ҫӗн ҫул ҫитет. Акӑ паянхи куна кӑтартать. Паян акӑ 29-мӗш раштав кунӗ. Ҫак йӑла-йӗрке пире питӗ килӗшет. Тепӗр чух тухатӑн та пӑхан та эпир куҫарман, а сӑмси куҫнӑ. Кӳршисем иртсе кайнӑ чухне курнӑ, куҫарнӑ. Питӗ вӑл япала пире килӗшет. Пире анчах мар, ҫынсене те савӑнтарать. Пальма, каруҫҫель, чуччу. Темӗн те пур кунта. Йӑлтӑр-ялтӑр тӑвайкки шӑпӑрлана тыткӑнлать. Аслисем те кунта ачалӑха путаҫҫӗ. Иртен-каян чарӑнса сӑн ӳкерттернине те хӑнӑхса ҫитнӗ ҫемье. Хамӑршӑн ҫеҫ мар-ҫке, пурин валли те, пӗр харӑссӑн калать мӑшӑр. Йӑла-йӗркепе ҫӗн ҫула кӗтсе илетпӗр те кӳршӗсем тепӗр ҫуртатран те урама тухса пирӗн тӗле пухӑнаҫҫӗ. Эпир на музыка кӑларатпӑр, ҫирӗпех ирччен те ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Пӗр, пӗр ҫул кӳршӗсем патне хӑнасем килнӗ пулнӑччӗ, акӑлчансем, тӑватӑ ҫын. Вӗсем та килнӗччӗ. Питӗ-питӗ сан тӗлӗннӗччӗ, питӗ-питӗ савӑнчӗҫ. Пире калаҫ, нихӑҫан та кунашкал саламлӑ, савӑнса ҫӗн ҫул кӗтсе илмен терӗҫ. Ҫак илемпе кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗчченех киленме пулать. Иринӑпа Александр Селедкинсем Ҫӗнӗ ҫул ҫутисем конкурса та хутшӑнаҫҫӗ. Ҫемье кӑҫал та заявка тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Василий Дворников.